Wairabia mwanchumo ligiriria Ogetembe TV andonsi asoto bwaterete ase maragoba yabono ekero charagire chinsa ibere ase juma ya bene nigonde no kwegena nigo kwabere ko goseseni gwako rwasemeroberio ya etire karibu ase kiunga chinsa ibere elionkomanye aina bere nkukwariganiria ase nchira ereyo bwikirano amanga bere kagokorekana kurubwa kiete kolende karibu inkomanye onsi ase nchira ereyo bwikirano genda gutubate se mitandao yetu ya Facebook na bago YouTube na Getembe TV elio ogendere kwenyoreronsi yemo ase yemo Wilson Makori na tokubwatirana kurugalia sensemo yebi manyererio isaranso ike kurinda negati ya lito kwareganirie ase kiunga chinsa ibere obotuko bwa lero. Abasaikuru kaunti ya Kisii, Nyamira na Migori konyora chibesa cha nyota ase ntunde ya kabiri. Hii pesa inatakana kuwasaidia kuanza biashara zenu. Na najua wale ambao walipewa kwa awamu ya kwanza, tutaongea na nyinyi hapa, mtatuambia vile hiyo pesa imetumika na mahali mmefika ili tuone mafanikio ya hiyo pesa. Abisi yomujumbo bonchari Daktari Onchoke otalera chiamate chiri chabete chikonyorugwa kwa kugosiria magima kwa bana babo ba pipitu litukulia mwisonde. Twacha kwa ni hapo yomujumbe na ande na tutuma na gitoro geke asenge jogo cha kirobogima ase bisinyo ase chifamily chibere ande ngosaba abantu ba mitoto baba toereru na anda mangana uchunguzi ekoruye kene. Ekiombe kia wakili kia LSK gokorokorobekana imeyomo chio Nairobi bakwe murunganeria obunereria bwa wakili ase chinsemo au. Karibu elionkomanye kiunga ayu hamona yanda mange ase nchira ereyo wikero nzogo cha karimu lioka umuwaziri bwechisemi umusike Julius Migoso gamba nige mambie litukulia lero abagakora umuroberio bwobubagi bwechibesa chenyota ase ntunde ya kabiri asa basaikuru chi county cha Kisii Nyamira hamona Migori umuyego bakogo kalekana ase getige skuru yokwena na amaigeri yobobundi ya Kisii National Polytechnic ukwana chinga kiecho Migosi nigo abakago kwanira igoro jogo melikuaye ase serikali ya Kenya kwanza aso kogendereria na boigo gusuguma abasaye aso kubarusia aso butaka umurobero yo ni gosira abasaye wetani chiribu isano na isatu kurwasi chi county chisatu asibono habirega kuba buri gutumeka chibese cyo ase ncherere yo wikirano eliwe konya asa magimabo alibosio Daniel Ontiri na ikirana aso moyego yu na nigagutuchakirie kiunga chinsa ibere ase ncherere yo wikirano. Okwane mambia ya lera segekaro nabasae nabonchulie bakabake kurwasi chi county cha Migori Kisii ne county Nyamira aba bwatokerwa chibese cha nyota kurwasi serikali nene ugamba nigo chinga kecha kwanira gosemeli kwae asa magimabo nabuna na chigonchulie inse yoborai bwa Kenya kwanza. Hii pesa inatakana kuwasaidia kuanza biashara zenu. Na najua wale ambao walipewa kwa awamu ya kwanza, tutaongea na nyinyi hapa, mtatuambia vile hiyo pesa imetumika na mahali mmefika ili tuone mafanikio ya hiyo pesa. Serikali ya William Ruto ni serikali imejali kila mtu. Inajali youth, inajali mpaka wazee. Asense mwende nigagikirigati ya barai abo babere bagupinga bororomoroberiga ubobolia kurali baga lya magendro insi burai bwabono. I want to encourage you because when this program started, kuna wengine walikuwa nasema hiyo pesa hakuna msi apply. Hiyo pesa wewe saidia mtu. Hiyo pesa ni kidogo. Kwa wale ambao wamesaidika, hiyo pesa sio kidogo ama ni kidogo? Hiyo pesa ingekuwa kidogo mmekuwa hapa. Mngeamka asubuhi mkujie. Ni kwa sababu ni pesa ambayo inaenda kuwasaidia. Aso mwiga wewe gikaranwa na barai au kurwa serogongo rwa Gusii chinga kecho nigesegeto ya rwego gocha sabasabo kubeka chibese chiga aso butumikyo buya kubakonya wikinia wigogoseli butaka. Hiyo director ya rais
lazima niangalie na tufanye vile amesema. Na nyinyi pia, ikiwa tutatoa hizo hela, tafadhali kwa heshima kubwa hakikisha kwamba umeendesha biashara vizuri ili ziweze kuwa kwa manufaa kwenu mbali na kupatiwa hiyo waiver. Leo jambo ambalo limenileta ni kuwatia motisha kwa pesa hizi ambazo mtazipokea zitumie kwa njia ambayo itaweza kukusaidia. Fanya bidii. Ninataka kuwatia motisha kuwa mkifanya bidii katika hizi kazi zenu ambazo mnazifanya, pengine hapo kesho mnaweza kuwa hata kupita, usiwe senator, uwe pengine rais. Na kwa ule mtu anafanya biashara, kawe ni mtu unafanya kinyozi, enda upige backup biashara yako. Usitumie hii pesa pekee kupiga sherehe. Tumesikizana. Asomuruburiga kurwase chikaunti chiga isato abasa ichiribusa na isato chimibire na 34 niko bakonyeka. Asomurubulyo obekere nsemo shilingi chibilioni 3 asabasae Kenya ngima. Nkurubaterege taseni kya getembe kurega se kaunti ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri. Biamono ya bene umuriketo Daniel Ontiri asogotwariganiria oroboti urutogo sukabusyo kubwetekana negekore kyogo ichania asabana babere bapipitu babete bagukagero gutibongwa na umwelio ye kongentwa na kubekwa mbarabare ye matoke nigo litkulia rero ABC yaye umujumbe bwebunge ya Bonchari Daktari Charles Onchoke yabakewe sokya bakora uno mu manager Thomas Nyakundi baba bagutalira chiamate chiabanabo asibono babere bakurwa ogusira kuchiasi chiamatecho elikwane kibuna emerobelio ya matanga ngogandirere asenchira yobwekera nuchinga kibaba barenge kwena na ogosiro kwo nigo babere bakubulia abananchi ko baba toereru na kugikeria ebikolebyo chingaki obotuki bwachakigwe na kulira yo mujumbe wechuikera na asenkeyo Dipon Asanya otwariganirie orobotyuru Chingaki ekenyero kiabo makombi kegenderete kumata asegekore kyogoitwa kwa bana ba pipitu lituko lya muisonde miyebunge ya Bonchari nigo lituko lya lero abisio mujumbe obonchari Dr. Charles Onchoke baikirana ase chiama techo asokorwa engora yabo nabego kubwatoka ogosira anene kwendagira chingaki echiga emirobelio ya chakire Tengokwa na kansala former Daniel Onchari korwa Bonchari na kabeire ward ya Bumorenda. Igongokwa on behalf of official mujumbo Bonchari Honorable Daktari Charles Onchoke. Kagerete kurengane yabete intuna Bonchari gwetro mujumbe igekerege ndokiko komisana. Dokumenti mono asegetendo kiabete ase ward ya Bumorenda. Ekelege ndotano ko gurinde asichinsa machito gaiga. Tuacha kwa niaba yo mujumbe na ande na tutuma na gitoro geke asenge jogo cha kirobogima ase sinyo ase chifamily chibere igo mujumbe na arwa pore nene na ande na chacha bieka ande ngosaba abantu ba mitoto baba toereru na anda mangana uchunguzi ekoruye kene gekoreke iga getigete amaboria mange guchiasaba Kenya nabo igobororo guchiasaba menyibe bunge ya Bonchari abarai babangina kurase chiro ya sunikani gona barabube sokire na kugikeria gekoreke igabororo kero twanyoreta lingana ngom abana babere baitirwe na okorerwe kebekyo bosoku una bangina ko toibwete bobesana na ndenda yaitu yeyete oseba na bangina ngo gikeri morege ntekyo aki igotaka tabango monto korta manganaya kuchagosaria abana baitu abanyagitari bankyo abaroya bankyo abantu twabwate gosemerio konene kakistebya abana baitu chindo kabisa tebya bagaka barega abana bamuraka muranje gaki tikagotoa Bonchari obosoku twagikeirie gekore kikamuranje ababwatani abaiga baragwa no mu manager webunge ya Bonchari Thomas Nyakundi igaenekeire chiama techiga okubwatarana korwase abisio mujumbe na kwenekanga chiama techiga chianyorire obwene bwabo shimingo itoni igare maga yeri ngari koribwatia igonga kerege ntoge gochikuimokibwa omweshimigwa ni gakubwatia bakobwene bororekane bwa bana aba na saba ibori ligere emanyekane omwalio ye assistant chief we sublocation yabo makombi Evan Sondeli
nigo igaburiria abamenyi bebunge yu koba abatoreru chinge kechiga anano boene bwe chinke chiga bogenderete kurwanererwa n'abantu chinsemo chonsi oyo kwana yakoroka fancy ya Choto Nderi kama assistant chief kwa sublocation ya Makombi Yerembe ya Omorenda nale ko sababu tulifu obe ekiagara serikali negarata gukora ubuchunguzi bwae abana balimba iruchumba ko to postmortem mo baba toereru obo maene mbo manyekane na inde step ne beteken bondo bwensi bwatege karangari kebe munekeiga atige ekiagara mbuya ko para maya ko gwamago ko para mabe kurega sekenyero kyabo Makombi meye ward yabo Morende bunge ya Bonchari ndani konkoro kwa Dipon Asanya Biamono ya bene umurikito Dipon Asanya egati yabalimi bekemeliye kahawa ba Eaka Farmers Cooperative Society eyo ekoleta abalimiamo kurwa ase kiwanda kya Nyakenimo mabaliri na boigo Eaka main nigo besokiri na kwemurunganiria umusangirerekano oyo koleka ase factory eyo egento batebiribuna nigo baba bagusiekerero isiko ase bataiwa libaga lyogoikirana ase omokutano oyo kolengana hamo nabalimi abaiga nigo boigo babeire bagotebabuna nigo etalibuya kose nigo baganitie egekolekyo gutairorerwa ase ntunde yende ase bono babolirie banyare ko bakwaliganirwa emokutanonde elikwanekia nkwerera balibuna abalimi ase litworia rero mambi ntwabwate cheno meeting yale okorekane ya ase litworia rero ase twale gochaka liruga liari getunga tuchaka chinsa ibere ekere twaikoro chinsa ibere gotwanyora nge meeting tayari gechagete yachagete chinsa 12 chia mambia abantu bonse pie babekire nyombe stoime bonekere twakwana nga abantu banda abalisika abantu 200 batali asogotegerera mangana yoboremi tiatosoka isiko twensi to kwanira mangana isiko yoboremi tokorera ase cheno meeting egwente gokore rusiko yanyorekana ng'obisi yakanire n'obisi ekere yakana ntwagende ase mutwagamba n'omugambi omuchifu ngaga twaigwana nga tigeko cheno meeting ekore rusiko lakini moisoye nigo naende baira na maiga bante nga twaigwana ninga bono genda kuchibosi naenda kuchibosio ani bachiri baigwana nirenga ekwende echeno meeting etene nibwe inga eche kobeku naende nga kiende na intubuna abalimi bari tware ngoro muri mita yobwate segi egentu yoka tware ko boringe linga echeno meeting tigekore rusiko asa abalimi bonsi bare na kero muri myagotegerera egekero buno buri mbwetu tware kosomiwa konyore gento bakorire kemo no gosoma maishio ya mangana yekagwa muna chikago tirabe chikobwatu kurunyake nimwe chirapimwe na Eaka na mabarire kine konyore gento gyakorirwe na ende bakebeke irokoboko inga yabalimi muna muraiga mwana korera cheno meeting eko korujinsa 12 chia mapi mwana korora gotwakana bono twachira obisi otete kwenda obisi twanyore meeting aga bono twabikire ngobeka tura mangana ito bono kwenda tura obisi yomo neno ito mwansa omo commission Nyamira tomweresa mangana aya atoretere echeno meeting ebe kuboronge bono ekagwento arana ngo kutobuyokiere lakini bono yarorekanina bono echemaniero no mutresara yo batagete ko okore ebintu buna batagete igo bairete ko bone ebintu bine byabo nendo ne byabarimi bono bagocha gotogera bono nande twanse koni ekagu twabwata mo boko pimekagu bono ebintu twakanire nande bono obisi gote nano obisi egocha yaiguru saa 2 bono mbintu kibigo ko kwase saa 11 aba ekagu yetu nero somya abana baito sembobe ekagu tete somya abantu abana korukare gaki twachande ki twakure twachande kire omoichano obeiro monene rero Eaka gesi yachagete nibwate kikwanja stokorere mukutano gesi yachagete estokorere mikutano kikwanja nkero omoseso buna bone kere tukuburi omoseso ngai baira mbari gotweresa chibesa bakana chiarengensi nintu twasieka Kenya ngima ekere tugotema kubaburi mbata itukuiraneri bakorire society buna mari yabo Ekero ayuagendrete hasense moyo boiraneria nigo oboteneneri bwe factory eyo wetera asomonya kerogobo John Nyakange nigo babiri bakumocha bali myabaiga asokoreta okungusana na asegi kalikyo asibabiri bakwegerera na gotebabuna nigo bamanyetie abali myabaiga igoro yechinsa egikareki kyabwenrete guchakiwa asibono baba bagotebabuna nigigikarikyo kyabakego kolekana na koera buya twajigito mukutano annual general meeting ni budget twabege tumukutano abejinsa ibere cyamambe
bono tugateba lazima umukutano bechinse biri chamambi twaika mambia aba bisako Nyamira bafeti members twasoa twaika saa 2:30 twanza umukutano twagenda no mukutano budget twasoma twachake balance sheet. Lero ni rituko ria rengeri nene ria barimi bari cha gusomerwa na kibakorete omwaka 2024-2025 twapuripeira mang'ana aya komera barimi tukabeke notice muna bali bakona kupima na babairo chebekira inga lero ni rituko ria rengeri rio mukutano monene basomerwe biashara byabo twajicha mapema abo bisambale ngo ku union abo bisakure ministry ya cooperative omodita no alenge security no yalenge yale kongoswe no deputy OCS Nyamusi mukutano chaka saa 2:30 kiagera balimigo balenga abange registration yateki muda kidogo nintebe na balimi bale na abandi na oyomo otwa moseri akabere vice chairman kera chita gatosoera Nyamira una yani twatumire society bobe nabo mukutano cha kabuya twasaba budget ya somwa ya etiwa modi thosome balance sheet kagendereta isire gukora nari abandi baso batango mukutano yo ukoru nyumba ogenda siko abasae nigo bono basemiwe gutatumikwa bobe amona bana siasa helikoreta chiburaburu ase misangirikano au ukwana negati ya bananchi litukulia lero kurwa ase ebunge ne ya burabu meye county ya Nyamira nigo baba bakugikiria chiburaburu echi chabere chikoenekirwa asa matukabu angwiga ase chinsemo au ime ye county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ase baganiri umulembe koenekirwa ase nsemo yende nigo baganiri abaraibonsi kubaligeria amabaga yemiremo abasaba elio wetanga korwa ase bikole bingabu nebyo Polikapokara nero twaliganirie orobotioru Usangamo nigati abanenchi abaiga korwa sinsem ame yebunge yega ya borabu nigo bagendera ko bawesoke no kubikire chiburaburu ije cyagendera ko bachikwene kiwasa matuka bwangu iga meyor gongorwa gusi gento baganira masikani kwene kiwasegesa kwekega kyo mugusi gento keria na ntwa bagusi ngiriko toretera bichangia geto saba bagusi baito astwa beta ntoka ntio morembe mo special mugusi kurukano monto sikire mwanya gitinge to saba mangana tasako kana kabere anda bali bago site basaba mabera egere nali mugusi toranya gusikwa mugusi kurukano to sikire otigona bantaba bere to bakabayo kana bataka gusarira mugusi erieta geto saba mangana aria twayarageri mono na ndita sikwiranira ukwanere goro yabachole bonene boroberi bakorekana omwaka chiri 2025 nigo baganira mulembe guchinyara kabago kwenekirwa yendukira ari toboterero imeyensi yiga ya Kenya ntokane tikikura chiko chiko chabo chari buri mutu baba bwo mulembe bwa maskani anto bateberani egere wetera sawa teberani chikura chakubya because kiro munaga ntumenyense yasata tayi dibanto baitu osunyano yomo osamanyinga itugwe yasaga tukita bantu bonsi banchane or before the eyes of the road we are equal so nikyo to sabanga omulembe no rendo yo kera gerto menyense ya Kenya na ndi tuanchane na tusikane tusabira namaya obutukuno mugaso egere ensi yaitu twara omulembe turagire ntoragera mbiana na tutwaro enchara lakini tutwara omulembe yasara mateki to menyense asensemo yende ni kabasaba bagendere ko bagosemwa gutatume ko bamuna abana siasa abo bako batumeka chinga kichokoleta chiburaburu kurende ni gabara yawe gabasemirwe ko barigeria amabaga yemeremo n'injere yamo yo gutanga ebitage bingabu nebiga ebichane ebyeito bigotumika bobe eto watanga abantu bali batanga kuna warara hoi na warara hai warara hoi ndio vijana wetu wanatumika vibaya wanapewa shilingi 50 shillings wanakuja wanaripi mikutana towards the end of the day they are suffering lakini tulituma pia wanasiasa wetu pari ya parliament wasaidie vijana wetu watengeneze uchumi economy ili vijana wetu wapate ajira mzuri ili wapate kitu waweke kwa meza. Baadhi ya vijana wetu wamesoma lakini hawana namna because ndio sababu unaona wanaendelea kutumika vibaya. Uchumi ingekuwa vizuri ndani ya Kenya, hii mambo yote tunashuhudia ayangi kwa hapo. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ilinde mambo ya uchumi
uchumi kuwa mzuri ndani ya Kenya, vijana watapata ajira. Vijana wakipata ajira kuna hii shida watatumika kupewa singa 50 ambayo zinaharibu nchi. Kwa hivyo tunahimiza vijana wetu kuanzia leo usitumike vibaya. Kurwasi kati y'abasabu twasangamo na barabo Eric Misiga huyo kubolekero kirikyo bwemsi kurwase wadi ya Nyansiongo yagendera ko bagagusegeta abasaba mu abugocamo nabo yotutume ko bamunabone siasa bayiga elio banyariko babakwegenderera nazinsemo yende niko ogesaku kyo magusiki yagendera ko bagekubolwa ko bamo urenjere yemo yoko mu muske Fred Okenga matangiri baga lyo kugamba bonsi obo bocholuborobeire elio gotolia mange emergency liga ya Kenya muna nchomo sae na tena ko bole sengencho nindo chama ebintu togwetera manto abasae egasi ito no gwakeri ogi akare to akireri ogi to aguchi 200 and then bagasoime egasi mbakora into mbako. This means that let us unite as youths na bantu banne go ikamunya ko mo gotobwati na gotosira inche bono egasi jubiri iko sawa iko tietobwatirane matengiste 6 abantu minto tietobwati totwale voice ekatwato monto minto goturwanira ime nona magendera gagocha na intuna bagusie togo sikugo bantu minto gusie stwabeta. Let us have one voice. Around it, tunyale kuba tukubwata chikura sobonge. Tukubwata chikura sobonge na litura chiko twara none voice. Unantoba gusi, unantoba jensi, unantoba saba keto kineli ntoja to go vote. Ginko reporteri getaseni kyo wanchete kya Gatembe. Kuruiga imeye county Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp. Okara. Biamono umurikyo ito Polycarp Okara asorobo tironde mambi ya lero nigo abamenyi korwa ase ebinyuru au imeye bunge ya Kitutu Chache South Kitutu Chache North baba bagwesokya nagukwanira iguru ya mangana ayo balengete elikwane kibuna ngosegeta bale obogumobya asa matuko alibosyo asabana babo anene bali bagendrete gukora amasomo abo ukwana hekerekyo nigo bono abamenyi abo babere bakumwakereko ku Daktari Alfred Ndemo oyo umanyekanite buna dawa asekeli buna nigo arachikoba engubengiya asokorwa na tsegi ekigendete kwenekiwa asensemeyo nabo igoko bayegerera kemasomo aborokiwa bali bali asecheskuru dipona asanya nero twaliganirie horoboti uru ebirengerero aho kurwa sabaiboli anene kurwa sebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigo bakorege karo kyogo kwanira anene amagenderero nugukina kwabo buna omugetutu chiga kyecho nigo bamwariganire Dr. Alfred Ndemo uyu manyekanete buna dawa asokurwanire kiro kyobo jumbe bworogongorwo asobochorio bunene buri bosyo bumwaka ogocha o 2027 Takari Mogere ngau kyomonja Sabrukesen eramba polling station na inje ngora liyo musimi wa dawa mbiamono asokoira na goja inka ntuto batera mbiamono ikiagera konyora twa komisiri asenga kintambe naenda abantu baito nigo bakoganetiga iga bonsipi ekerenga nekerina nigo baganetie obuchumbe bwa Kitutu Chache North omekie change asechinga kiji cha Kitutu Chache North abagotebana abategete one term ikiagera barorira mangana 2 term igego yareto monto manya bakabuyeba obaba mwabo hense muyendiringo bakwanira amakongu anene ayale bagwetera asabana babo anene asokonyora emirimo chingaki bakorira amasomo abo igotoko somia abana lakini ga stay ama bagani go bakoni twasomia umwana twonio mugondo twasomia umwana lakini akerega asiego ika narita koliko yabi nando monto onio mugondo machoso koliko umwana oliko ine mechanda ya moto eterete nonye nabo asensemo ya magenderero niga bange babarorokana kwe murungania asekeria bagotebanga barorekanire gutigwa magega asokonyora aneno bukoreri kurwa sabarai bali barase serikali ebintu byeito ebinge mbirikorekana ko baboronge asenge nyo tubwati umurai weriso ogotokonye asenge nyo turoteka nayo uratokonye ninchwe ground abangira bago itabire egeroche ground tubwaterane tugo support paketa kayo mwerio kurega sebunge ya Kitutu Chache North me county ya Kisii yaligongoro kwa Dipon asanya Biamono murikito Dipon asanya umanchumo waligerelia roboti onarotura somutimo moke asekeonga chinsa ibere kurende asege kagetari getambe ngoira natole elio ngendra gukumanya tubasa gusukare gendra kurigerelia TV yago ya Getembe.
Eduka ya Uhuru Superstores iri gutuka imiyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'engano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company lya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale Black Sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wasongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne aino munchile na nutagete ko igendereria na wigogo kinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go seti nsemo chinde ebe ni supermarket utagete koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi gwika chi event unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetera asinamba 0143567165 gose 0704765412 wigo nabukututalira asa chabizi cheto imeyomo chomusongo asamagacho Uhuru Towers nirongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchi libwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeonga kia mamagusi. Wanchomo ligerelia karibu nande asenseme ya kabere ye kionga chinsa ibere edio nyandere gukumanya togo chaka kurwase county ya Nyamira omokonye bwo mugambi bwe sub location ya Charachani eyo gotoka ase location ya Kera imeye wadi ya Bogichora aseli ya Madam Eunice Buma nigo abaga kurangelia barasa ya bangina kurwase sub location eyo elio ogokwanira na kwenyorania emeremo y'abakungu ase chinka okwana chinga kiche baraseyo nigo bono omugambi oyiga abagakubasemia abangina gotene na bokonkuru ase chinka chiabo eligwetanga na kuonererwa kwa bana bake elikwene kibuna ebikole binga bunebyo byokuonererwa kwa bana abanyaruka naboigo obonererwa basubati mbere kogandara kwene kiwa ase chiamate Fatgad Gisemba nero twalenirie orbotiuru Puna enchira eyemo yokoreta ubusira naboigo omorembe asichiamate nigo omokonyi bwo mugambi bwe sub location ya Charachani ime ya Kera location aserieta Eunice Buma nigo arankeirie ebarasa yabangina be sub location yaye elio gokwanira emiremo yomukungu ase eamate tokwanira abana baito toribyo bakonye kero barabake ntoko bakonya tutasaidia watoto wetu. Kwa hivyo kisasi chetu kitaendelea kuangamia kwa sababu yetu kina mama. Nduata bunga makungu na bengenjo sana. Nduata bunga makungu na bako sadia nyomba osayi agache. Bono tuwasadia bana baito ntutwe kabanyene. Iko mukutano twarangira ni arere baraze yaba kungu etabwati basacha. Ingeringa kotoko ruato manye role yo mukungu as a community as a family yao.
abakungu torenza nkonyu toramaru mwarete iraibu abana baino mwarete iraibu abaibori baino mwarete iraibu ekenyoro amaruta bwatyo amasikani igo konyu gokugunza abujinsana konji gokori gukwana kurase kenyoro kia Bunyunyu ime ye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango nigo omugambi oyo iga ababuriria abangina abaiga koba omustadio busyo ase okwegerera obwene bwa bana bake erio gutanga ebikorwa byo kubatachira inse egento gekwirira obugima bwabo gusarika. Yani watoto wanateseka, si mfulana si msichana, development iko na andere nyomba iga bantu batari yokoraki batari gukwana yonda itoko basaba toko ruwa rero taba bantu bachenjeti onyo mwana obeire divided kura enda badinga nyene nyome ko bune karti yakoraki tikia bune ko mwana abe safe iwe ni mtoto mvulana iwe ni mtoto msichana. Gender based violence yani umustacho uko ita wagenda wasuka go ikasino na ndo kubwata watebi sweetheart wana nimeokoka anakurudisha na ndika go ikinyomba na ndo chakokoraki ochaka kugoita wana finally kwa nyora bantu bakure ndake toko batebi onye marriage teri go koregasi ko konyora ko test ko konyora kumekuwa kugumu. Ukipata ni moto, ukipata chuma kimewaka moto kiwekelee chini usonge kando. Maiga yobosemio boiga nigo abangina abaigana barabwo bakwanire ajaiga enchira barachie ochirenda chia mate chiabo iya to esege toinga omokungu no mosacha goika toigwana na ase nkana ase nyomba kara toigwananira ase nkana ase nyomba toteberera ni buya naende omobere bwo omokungu no mobere bwo mosacha enchirende igoro yomo tonyara ka batokoigwanana bono mata iga emechando ne menge twanyora no ene yo butaka obutaka obo iga tutai tutonyora abantu batosemi ngana kitokora cerebral alliance yegere tokore nancha samarie tango rukumama Ivani oseri ugari enyangi na intu mugambi okorire buyo turangeiri twanyorira obosemi bwa nyomba twatebi guchiange echichito echirie erie ntangania matukare ngokobeka kwaye tuguta techa gokoreta ruburwaire nainde gento kende muno kwarigani omugako kwa murugero obokima bori boyete obokima bori boyete tarikeni Hingo reporter Getembe koroiga Bunyunyu eje gutoka imeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Gesemba Bia mono umulike ito Fatigad Gesemba Billy Nyamongo ni garu mwanasiasa kurwase bunge ya Nyaribari Chachi miye kaunti ya Kisii na nigabiriga kubulia abamenyi kurwase ensemeyo ko baba toereru na kurwali bagalia bene uchiase abo bisabo botuki bo busare DCI gokoro botuki bwabo kubotikana nege kole yechisegi echabachiko enekiwa asensemo ya Kiumbu ijuma eikiaeta ukwane getaseni kiagetembe maragoba ya lero Nyamongo nigo boigo abiriga kugikelia chibura burwecho na kubulia mugusi gwanchana na kubwaterana asogosiria ebikore bingabo nebyo asa mangana ali gusesegendo kelia kamo kiabeta senya libali ali sensemo ya Kiumbu na kegikeiri mono na abantu bonse ba kegikeiri banya libali chache ebuno anchoyo omubuwa barayi kurwa senya libali na gikeria mangana ya betororo amagena ya korutwa guni simwe ya gandrete ebinte must stop binte bibono obutali bongwana omumuroli yoite tuma abono atigeta abana batabuati moiboli obo ntori gochwancha mangana ya genderega iganya libali amangana ya must stop tigatokore ekitogokora no murembe chikure tigachiri no murembe totiga goitera na manyinga tobe buna naba abanyalibali ebe buna nyalibali yakabeire korukare totwara murembe onde tabangaina goko bachibesa mochigo itoyo mino wese mochiko rutoyo mina amagena tiga tobe no obomo no murembe iganya libali tiga toy government ne serikali ribaga investigating kikiaba iga Kiumbu tiga serikali ekore mereme yo timo basa koira elo go sasa sheria sama go kaino ganya investigation yakoru tomanya mnankiriri kiabe
Togo tigana nayo ekiombe kia bawakili imeyomocho Nairobi kia LSK nigo gieso kimambia litukulia lero na gukora okorobekana kurwa asensemo ye county ya Milimani gosachise koti ya Milimani asekeria bakwe murunganeria ogoitwa na boigo obunireria asibakubolio bwene bwabo kuru kwenekigwa asechinsemo ao anene ase serikali bakoragwa n'umunyakirogobo Charles Kanjama nigo bono babere bakogikeria oboiti na boigo ogochandwa au naboigo abanyanyimbo au babeire bakobonireria ase chinsemo ao anenekero bali ase mirimo yabo muri kitu Pius Myogo nigo berika gutwariganiria oroboti uru Naba wakili imeyomocho Nairobi abo barwa chinsemo imense ya Kenya abo asebanyira kwa bagwesoke mambiero na korobekana kurwa sensemo ye koti ya Milimani asekeria bakoboria oboene bwabo kurwa ase serikali ya Kenya. We want justice when? Now. We want justice when? Now. What do we want? Justice. What do we want? Justice. When do we want it? Now. When do we want it? Now. Bakorawa n'umunyakirogobo Charles Kanjama niko bagikeiri oboiti nabo igogochandwa ao n'abanyanyimbo chinga kibare ase mirimo yabo yabotambe. We will utilize all our legal and constitutional powers to go to court to summon anyone who has been involved in violations. The police service has assured us that they are going to work very hard based on the petition we have presented to them this afternoon. However, we are not going to remain quiet or passive waiting for results. Ayanika chire chinga kichia wango iga kubwatekana n'aba wakili babere Esther Wairimu amona Edward Muthe abo basiri obugima bwabo asenchera yobo tutukanu. On behalf of the Law Society of Kenya, we ask you to discharge your mandate as provided in the Constitution of Kenya. Lawyers are losing their lives. Lawyers are suffering insecurity. Nikobono bairali uko riabo lyokoigwana na goyikase chiabisi chiabanyimbo abanene ime yense ya Kenya obare Douglas Kanja mono mokonyo ye eryokonyora oboene bwabo nabo igokuboria buna nigo constitution ya Kenya egwenerete kubwatigwa aboikiranu n'abakenya bonsi. Egati yaba wakiri balenge asokorobekano obungamo na oyo ligetekero kyo President George Wachakoya naboigo Martha Karua abwiga balenge gati yaba wakiri abo bali kunyana ko bakorobekana ime yomoicho Nairobi. Chinga kechecho nigo omwakili oyo naboigoro mworokiwo ase skuri yari chiko anyara ko bogo kwanira egati yali banyara ko bako yaitera chinga kibara semirimo yabo naboigo kuboria serikali koigwa ekerero kyabo. Mwanza Gorogari West Morango mchono mwakili ga Nairobi County mwanafunzi pia ono igalero twachirega for a peaceful walk gotara kwa amani togoteba bantu the relevant authorities kogera abawakili baminto banyare gosiri obogima bwabo ase chinchera chogo Tanzania ona abantu baminto to achire gale mwaro abawakili atwatare ko vigilance to achire gari Supreme Court to achire ga pia ase IG of police gosaba bakore investigation erengia investigation eragere tonyore justice kogera tokoboli swali elimo in whose hands are we safe intuna abantu na mawakili abawakili bagusi bakoru siaya bakoru notistan kerase onyo mu advocate ka gukunu no muntu ogyo kenyoro ga West Morango babore ga kenyere nabona onere ara ta ko ba safe asego to asokire we demand that serikali kulingana na police services and every person in charge of security that they come forth and give us a comprehensive statement. Nokwegena kwa wakili na boyo kyombe kirya wakili buna nigo barachi kunyara kwa bakonyoro bosibore bwabo anemono obu bakurwanira oboyene bwabo aboyo kweneke buna nigo barakore egasi korengana neri chiko na boyo constitution yense ya Kenya. Ripoti rege taseni kia ketembe kurugiga igasamaga jo vigilance ime mucho Nairobi igonkoro kwa Pius Okemwa Biogo.
Biamono yabene umuriketo Pius okemwa biyogo asogotwariganiria roboti rumwe nchumurigereria na gwikira buno gwikira mweri bweke unga chinsa ibere asenchira yo bwikirano ngwakere biamono yabene asengincho gwancha gusangana Getembe TV nabo igokurigereria egetasenie kiga asege kagetari egetambe ngochikwomera na tulinere omwe MCA oitibo ward kurwe county ya Nyamira omuske Lameck Square enana elitochigosanga mange hayagendeta kwenekiwa anene kurwase county ya Nyamira tubasa gosukale kelia engambo ya Getembe nigere standby asege kagetari getambe to bateranire nere DJ Atsan korugalia asensemo ye chikamera yunke kemunto kwene kilio gine chibicha byago ikire na Wilson Makori nigaberiga ko yaleta yayiga asenchira ye bimanyererio na ncheni gonkoro kwa Ruth kemunto Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana man, ninjo Bagina ninjo. Ange iri bamura bange tuletie ito baichore. Koba gotema baisanire ngiro kwe naringo maita ko bakorwasero ito ya ora babisan koro. Abamura bakuru na bakarendire chinsi nyonga njetali sinyoma ko nomba muleta bwati. Bono gosaba ko mugusina ko alinga tange iri bamura bange tuletie ito baichore. Koba gotema baisanire ngiro kwe. Banga nambalere iyo. Naliongo maiteko bwakurwasero gito ya ora babisankoro abamura no hore na abaswati bali nengenjo kabisa abaswati kalinya chiabo kabisa okonyora rende tumuchayo kireti kiri nabwa bagusia aliko sabanga yaya ingaba nabanga bunabu abana abaya murabaya tangeiri bamura bange tuletie ito baichore nabo mugusia tebete ngenje kabireyo ko bagotema baisanere ngiro kwe nalingo maiteko bwakurwasero gito ya ora babisankoro bawanga kai muchioli nobugi alitoku bya abantu balimpiya bali nabantu beteregete buya Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana man, ninjo Bagina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutokemeyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'engano amabuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aseri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerangi na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wasongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.